Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ideungoe lé aneuk muda bunoe. Ka treb beugét-gét, meunyoe meukilah kah, meukilah lôn teuk. Meunyoe ka klik kah, kuklik lôn teuk. Poh 3, teungoh mugreb. Teungoh tameuliong, neucok lôn. Tameh nyang keu lhèe, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Wa qaidatul arabiyyah, "Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mautul Islam." Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma. Ya Allah, neujadikan jamaah dan perkumpulan kamoe bak malam nyoe sebagai jamaah nyang Droeneuh rahmati. Sebagaimana kamoe meusapat bak teumpat nyang berbahagia nyoe nyang lagèe nyoe rupa, ya Allah, neupeusapat kamoe-kamoe nyoe bandum di dalam syeuruga Droeneuh, bersama kekasih Droeneuh, ya Allah, junjungan Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun kamoe hantom pernah melihat wajah Droeneuh, ya Rasulullah, tetapi Droeneuh sabe-sabe neuingat dan neuseubut nama kamoe. Bahkan Droeneuh bela-bela kamoe, ya Rasulullah, singoh di Yaumil Mahsyar nyang mata uroe sijeungkai di ateueh ulèe. Kemudian rasa cinta geutanyoe kepada Rasulullah ungkapan dengan memperbanyakkan selawat. Umi, halo. Hai. Takue halo neu'ot-ot hai. Halo. Hai. Hai, hai. Ah, kah. Tameuseulaweuet lhèe geuh troh jeuet untuk menyemarakkan suasana. Hasbi Rabbi jallallah, ma fi qalbi ghairullah. Nuru Muhammad sallallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sama-sama, ayo. Hasbi Rabbi jallallah, ma fi qalbi ghairullah. Nuru Muhammad sallallah, la ilaha Allah. La ilaha illallah. Hasbi. Nyan apala keunju. Jallallah, ma fi qalbi ghairullah. Nuru Muhammad sallallah, la ilaha Allah, la ilaha. Nama Nabi Muhammad bersanding di Arasy bersama nama Allah. Ketika geutanyoe hana tairingi seulaweuet, Ketika geutanyoe hana tairingi dengan menyebut nama Allah, begitu kurang sempurna, na linto hana dara barô. Irhamna ya Allah, irhamna ya Rahman, irhamna ya Rahim, ya Arhamar Rahimin, irhamna ya Allah, irhamna ya Rahman, irhamna ya Rahim, ya Arhamar Rahimin, irhamna. Nyang ka lagèe ka lalè ngon iya. Lé pane ileumèe deungon gob teulaweuet teungoh bagi iya. Rahim, irhamna ya Rahman, ya Arhamar Rahimin. Peue bagi iya ju ilèe? Ka goék beurado ka bagi iya. Ha. Kuéh na, bagi ju lom. Kah. Cok ju ilèe. Bèk beubeureutoh-beureutoh. Beujeuet gob-gob. Kah. Yang terhormat kepada Bapak Geuchik, Teungku Imum, tokoh-tokoh masyarakat, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat dan tuha adat, dan kepada teristimewa Ketua Pemuda dan Pemudi, demi menyukseskan acara pada malam nyoe, geupeugöt saboh acara dengan tema memperingati Hari Keputeraan Kelahiran Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboh pertanyaan. Panggong nyoe malam nyoe keu soe? Halo? Lam ujeuen lôn lewat, lôn jak u Blang Mideuen bunoe bak Abiya, ureuëng droeneuh teungoh neupeugöt panggong. Niatkan untuk siapa? Untuk ulôn tuan. Ka nyan, yang kemarin bunga-bunga ini tidak ada di sini. Nyang barokon bungong nyoe biasa tangieng lé geutanyoe dalam konsep pesta perkawinan. Kemudian kursi nyoe pih nyang begitu megah, dikeue ulôn tuan na boh rambot, kemudian boh anggor, nyoe istimewa keu ulôn tuan. Geuyue pajoh teungoh lôn peugah haba. Aléh nyan na ié lom. Jamaah yang dirahmati Allah, saya patut memberikan apresiasi kepada para pemuda dan para pemudi yang na di gampông nyoe. Konsep yang begitu luar biasa, yang geupeugöt nyoe khusus kepada ulôn tuan. Tapi sayang, ulôn tuan malam nyoe kon linto barô. Karena tidak ada ummi di samping saya. Tapi alhamdulillah, sebagai menyemarakkan dan ucapan teurimong geunaséh, malam nyoe keuh dalam thon nyoe dan dalam buleuen nyoe, lôn ulang tahun perkawinan buat yang ke-18 tahun. Maka konsep ini dikhususkan kepada saya oleh para pemuda sekalian, dan kita memberikan satu apresiasi dengan tepuk tangan. Mana tepuk tangannya untuk anak muda? Yang mereka sangat luar biasa. Dukung pemuda yang selalu berada di garda terdepan. Halo. Nyoe ka kubeudôh. Nyang hana deuh hana laju. Ka. Lôn peugah bak droeneuh. Aneuk muda na dua boh bagoe. Bagoe nyang phôn aneuk muda sibuk deungon sabu-sabu. Watée jijak ulée singét, geutanyong lé Teungku Imum, "Pakon meunan ulée kah agam?" "Ngon pucak Masjid Raya Banda Aceh geuhon pucak, geuhon ulée lôn." Kemudian, tieb malam lé Teungku Imum geupakat jak tajak u meuseujid ataupun jak tajak u meulasah. Geuseuôt lé aneuk muda, "Hana peue droeneuh ilée Teungku Imum, kareuna droeneuh rab maté kamoe treb mantong." Iduek keudroe bak meulasah, iduek keudroe bak aki limong, iduek keudroe likot bak binéh meulasah. Teungku Imum geubeurangkat geujak u meulasah. Troh meulasah geupike hana soe azan. Meu'ah, kon Teungku Imum hinoe, Teungku Imum daerah-daerah laén. Keubiasaan Teungku Imum kon, droeneuh meunyoe neuduek keu Teungku Imum abéh periode, beda ngon geuchik. Geuchik saboh periode ka teupiléh laén. Teungku Imum niet ureuëng nyang tem. Tapi bak geusayang keu agama, Ka kheueh watée mugreb hana soe azan. Geucok miet geuh nyan geuazan. Hai ureuëng tuha, kan ka neuteuoh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ideungoe lé aneuëk muda bunoe, peusoe meulasah. Sang meutoténg ka itamong lom. Konflik ipeugah. Geubeudôh keu imum geutarek lom azan. Hayya, hayya. Nyoe kon kui mulia deueng boh, kui mulia deueng garang that mantong. Hayya, hayya 'alas shalah. SK seumur hidup. Allahu Akbar. Ureuëng tuha, ureuëng tuha, ureuëng tuha. Sigoe ngon miet tam-tum, tam-tum rubah. Itanyong lé aneuëk muda, "Hai peue tasu tam-tum?" Sang ka beureutoh boh meutoténg. Hana treb geubeudôh ngon pengumuman, pengumuman. Ideungoe lé aneuëk muda nyang mumang bunoe, pengumuman, pengumuman. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka geuwoe bak Allah Teungku Imum bak mugreb nyoe. Hai soe, pakon? Wat teuga that, wat teuga that geutarek azan. Ikheun lé awak mumang bunoe kheun, "Bék kajak u meulasah, maté kheueh." Geujak ureuëng na jak lé u meulasah, ya deungon maté. Ka kheueh meulasah tinggai sidroe. Ka. Aneuëk muda nyang keudua konsepnya yang selalu berada di garda terdepan. Ikheun bak Teungku Imum, "Teungku Imum, geusé." "Ho keuneuk jak?" "Miet urosan lôn." Bah lôn dang imum malam nyoe dan bah lôn azan uroe nyoe. Icok miet lé aneuëk muda. Allahu Akbar, Allahu Akbar. I Nur Hayati ideh lam bak pisang. Itanyong bak i Ramamah, "Soe azan, Ramamah?" "Kon Bang Pi'i nyan azan?" "Han mungken, itam igoe nyang deuh sagai." Ipike ureuëng itam han jeuet buet sapeue. Ka. Geutarek lé Bang Pi'i. Hayya 'alas shalah. I Nur Hayati sigoe ngon bak pisang meutumpông likot jih. "Bang Pi'i!" Geuseuôt, "I love you." Geuseuôt lé Bang Pi'i, "I love you too." Ya kan? Pakon? Konsepnya seorang pemuda yang selalu berada di garda terdepan. Maka taharapkan aneuk muda nyang malam nyoe sebagai contoh toladan yang baik. Dan Rasulullah pernah muda, tetapi Rasulullah cinta terhadap agama. Halo. Idang imum. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Na seumangat ureuëng deungoe? Seumangat, adak teurawéh wak dai imum gron deh. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Mangat awak deungoe likot. Teuh nyang tuha-tuha beutôi cit geudong. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nyan hana lé ju. Pajan habéh watée. Nyang artinya peue lôn nak peugah bak droeneuh umi dan ayah sekalian, nyang lôn harapkan aneuk muda nyoe sabe-sabe nyang sayang dan cinta terhadap agama Allah. Ka. Kemudian teristimewa dan terkhusus kepada umi dan ayah yang ka berhadir pada malam yang berbahagia nyoe. Nyang udroe, nyang lé ureuëng droeneuh neujak keunoe neuniet untuk neujak belajar ilmu agama. Ulôn tuan merasa bangga dipanggil sebagai penceramah di gampông Ulée Ateueng nyoe. Neuteupeue dan neupatéh hana neupatéh lôn meuploh-ploh thon hinoe di gampông Ulée Ateueng lôn seumeubeuet sikrek, dua krek, 15 krek ureuëng. Lôn beujuang. Sekalian, ulôn tuan malam nyoe sebagai jamé. Bék ilée neuwoe sigohlom acara selesai, mau nggak? Bit. Tacong. Karena gét peudato hana gét peudato, awai ureuëng ceuramah treun keutimbang ureuëng deungoe. Meunyoe hana gét peudato, awai ureuëng deungoe woe keutimbang ureuëng ceuramah. Kuncinya, malam nyoe, soe nyang awai treun, meunyoe awai lôn treun gét ceuramah. Meunyoe awai droeneuh woe, beurati hana gét ceuramah. Beurati malam nyoe meuawai-awai treun. Pakon Teungku ngat gét ceuramah lôn. Tapi yakinkanlah, ureuëng droeneuh akan geupeutreun rahmat dan akan geucurahkan rahmat di gampông Ulée Ateueng nyoe keutika droeneuh neupeumulia jamé. Keutika droeneuh neuwoe sidroe-droe eunteuk han neutem peumulia jamé, han geupeutreun rahmat di Allah karena menyakiti saudaranya. Ingat, syurga Allah berikan kepada mereka-mereka yang selalu menjalin silaturahmi yang baik. Ka siap, Umi? Bék woe ilée sigohlom acara selesai. Bék peugah dakwah gob hana gét keutika deungoe sikhan-khan. Eunteuk dalam tema dakwah lôn eunteuk, na lôn meulagu kadang, na lôn meuzikir kadang, na lôn serius kadang, neuanggap laju nyang lagu nyan keu aneuëk miet. Neuanggap laju nyang naseuhat keu lôn nyang tuha, nyang muda kadang-kadang lam mukra neuanggap laju untuk nyang muda. Jadi meunyoe lam dakwah nyoe macam-macam tapeutimang ureuëng. Meunyoe tapeutimang sidroe ureuëng ka kheueh 13 droe meutumpok duduek hinan. Maka malam nyoe lôn bi nyang terbaik untuk ureuëng droeneuh. Tapi deungoe meuabéh, jangan beranjak dulu sebelum acara selesai. Watée lôn meulagu eunteuk, bék neujak peugah lôn kuat meulagu. Pakon? Nyan bumbu-bumbu dalam dakwah. Watée lôn meukra eunteuk, bék neupeugah Teungku kuat that meukra. Nyan bumbu-bumbu dalam dakwah. Neucok intisari dalam dakwah, nyang gét eunteuk neupuwoe, nyang hana gét neukeubah hideh bak pintoe geureubang meulasah. Na pakat? Ka, deungoe beugét. Sabab neungieng teuk jeuet geupeudato Teungku Mus Mulyadi peue han jeuet, tangieng eunteuk ilée. Kadang han jeuet di Ulée Ateueng nyoe. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kehadiran geutanyoe pada malam yang berbahagia nyoe bandum-bandum dengan kasih sayang Allah. Allah hana geupiléh hamba dari segi pangkat dan jabatan, tetapi yang termulia di hadapan Allah mereka-mereka yang beriman dan bertakwa. Satu pertanyaan, Fir'aun na hayeue? Hayeue. Na kaya Fir'aun? Saboh ceurita geupeugah, bak watée Fir'aun ijak lam Laôt Mirah, beungéh jih goyang kareuna geulombang dalam Laôt Mirah. Ikheun lé Fir'aun, "Ka iem ié," iteungab ié. "Iyai," kheun Fir'aun. Dum ié, iteungab. Ha, pakon bandum-bandum ateueh geurak Allah cit, geubi keukuasaan hak lé Allah keu Fir'aun. Tapi Fir'aun uroe nyoe ho, dia terbenam dan dia karam di Lautan Merah. Raja Karun yang cukup gagah, tapi dia tenggelam di dalam tanah. Dia dimakan oleh tanah, ditelan oleh tanah. Soe lom nyang hayeue that-that, bandum makhluk Allah keudeh akan tawoe dalam uruek. Hana peureulée tapeuhayeue droe teuh, teutapi nyang hayeue di hadapan Allah hanya mereka-mereka yang beriman dan bertakwa. Dalam saboh lagu geukheun lé ureuëng kheun. Neutem deungoe? Ha, deungoe beugét. Nyoe lôn jak u Jawakarta ilée siat. Eunteuk lagu Aceh na cit, lagu India pih na, "हमको हमसे चुरा लो." Bék panyang that, lôn hana kuteupeue makna, droeneuh meunan teupeue. Jadi konsep dakwah nyang teungoh tapeugah masalah nikmat dan syukuri sesuatu yang Allah berikan. Tidak ada perbedaan suku dan bangsa. Suku Sunda, suku Jawa, bangsa Belanda, Indonesia, kulit putih, kulit hitam, semua adalah sama. Bék lé. Cineungieng keudeh, soe po-poto. Tho brat keunoe, ata bak poto ataupun nyang asli. Neujaweueb laju bék malée ku. Lagak nyang phon, lagak bak foto kan nyoe. Nyang asli hana. Inilah tipu daya muslihat IT. Foto nyan jiubah, jeuet itam jeuet peuputéh. Nyang itam jeuet peuputéh, nyang putéh jeuet peuitam, nyang teumbon jeuet peupijot. Watée troh ureuëng nyoe keumeunoe hi. Ka, lanjut lagu. Kulit putih, kulit hitam, semua adalah sama. Orang ningrat atau pejabat, orang kaya atau melarat, di mata Allah yang termulia adalah yang paling takwa. Di mata Allah yang termulia adalah yang paling takwa. Lanjut. Bah lôn reh tiga. Mit reh meunoe. Tuhan telah menciptakan manusia dari kaum laki-laki dan wanita, bersuku-suku dan berbangsa-bangsa, agar saling kenal lalu bersaudara. Perbedaan warna kulit, perbedaan warga bangsa, kedudukan dan materi, itu tiada problema di mata Allah yang termulia adalah yang paling takwa. Di mata Allah yang termulia adalah yang paling takwa. Ilôn lôn tanyong bak Umi di rumoh, "Umi, kiban lôn na ganteng?" Ganteng, pakon? Karena geutueng lôn. Maka meunyoe neutanyong bak linto droeneuh, "Bang, ilôn na tari ku?" Hana, nyan cinta buta. Jadi lagak han lagak itong lé sidroe ureuëng dan wajah bukan selama-lamanya, tapi yang dinilai seseorang ketakwaan dan hati yang bersih. Yang pada hakikatnya lôn peugah bak droeneuh, tanyoe nyoe umpung ék. Raga ék. Peue jeuet embong that. Nyoe teungku raga ék bukon? Ha, tangieng jinoe, ngieng keunoe beugöt. Lôn thuk kupiah kon makna jak peuleumah uk, cit hana uk lé ka, kabeh duroh. Ka. Raga ék, geukheun lé ureuëng awai meunoe. Taék u glé takoh kayée ék. Nyata ureuëng tuha ngku. Nyoe cok ureuëng tuha teuma. Ukeue keu ciprek cabeueng keu barang. Meurunoe pih han seumbahyang pih bék, peulikak raga ék sampoe án tuha. Jak beuet han teupeu tan. Meurunoe pih han seumbahyang pih bék, peulikak raga ék sampoe án tuha. Neungieng nyoe raga ék bukon tabuktikan malam nyoe. Nyoe pu ék. Thok ju. Lam ulée pu ék. Ék ulée péng nyan ék ukée. Tapeutreun bacut lam mata pu ék. Ék mata. Kon pu ék. Nyoe. Taculok lam idong pu ék. Keumudian tatreun lom taculok lam igoe pu ék. Ék igoe. Meunyoe hana tarikat igoe meupeu uroe pajiek gleng purée. Alèh nyan taculok lam punyueng pu ék. Taculok geutiek pu ék. Ék geutiek. Alèh nyan tatreun bacut teuk bak pusat pu ék. Tatreun, tatreun, tatreun keudeh bak aki pu ék. Ék jimeukab. Nyan habéh mangat pih teungoh tameuratéb keunan. Afdalu dzikri fa'lam. Nyan tanyoe ureuëng agam. Jam doa. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. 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 La ilaha. Habéh lemak. Ya kan? Pak dari dak man. Alèh nyan taék bacut teuk lam pruet buta. Ék. Nyan na tu ék meulhèe uroe tu geunteut. Mabök teuh peugah bak droeneuh. Hana hayeue that-that, aleuh nyan lom Teungku. Dalam kitab Daqaiqul Akhbar geupeugah, keutika lé geutanyoe teubaring teubujur kaku di alam barzakh, lam kubu. Troh lam kubu malam nyang keudua takheun bak Allah, "Ya Rabbi," ikheun lé roh, "neupeuidhin ulôn tuan, ya Rabbi, untuk lôn nak ngieng tuboh lôn nyang ka teubaring teubujur kaku di alam barzakh." Lhèe limong krek ija nyang geuikat geuyue plôh. Pakon? Di dalam kitab geupeugah limong krek ija nyan geuibaratkan lagèe seumbahyang. Leuhô, asa, meugreb, isya, suboh bak puncong, geuyue plôh bandum-bandum. Keumudian apabila geutanyoe hana taseumbahyang limong watèe, nyan akan geupeugöt sajaul aqrab, uleue nyang akan dihimpit geutanyoe. Ka. Bak malam keudua, talakèe idhin roh untuk jak ngieng tuboh. Dalam jarak pandang nyang jauh, jingieng lé roh tuboh ka meuléh-léh darah. Nyang beurokon wajah tajaga beugöt, taboh make up-make up. Kadang-kadang meunyoe peureulèe peuputéh, boh warna siang. Warna malam, warna siang? Pokoknya boh warna putéh, ngak putéh, ngak dari. Walaupun muka putéh, ada aki itam, hana peue-peue. Ka. Aleuh nyan malam nyang keulimong talakèe idhin lom bak Allah, "Ya Rabbi, neupeuidhin ulôn tuan lôn nak ngieng tuboh nyang teubaring teubujur kaku di alam barzakh." Tajak lom bak malam nyang keulimong igob idéh di donya. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Igob i samadiyah keu geutanyoe, geutanyoe muwot-wot. Nyoe bandum akan tarasakan keumatian. Di bak muwot-wot, muwot-wot lé geutanyoe ban tangieng tuboh dari jarak pandang nyang jauh, ka meuléléh darah meujampu deungon lanoh. Pat larak dat-dat, tari dat-dat. Aleuh nyan malam nyang keutujoh talakèe idhin lom ban tangieng tuboh geutanyoe beureutôh prok ulat. Pané ulat Teungku? Nyoe bandum-bandum geupeugah tuboh geutanyoe ulat nyang mantong maté. Dan tuboh geutanyoe seuhat dan rayeuk uroe nyoe dari makanan nyang tapajoh, nyang makanan nyan meunyoe brok jeuet keu ulat. Brok teuh inan jikheun lé roh, "Ya Allah, tuboh nyang lôn rawat dan lôn jaga hana lé makna." Lam saboh riwayat lom dalam kitab Daqaiqul Akhbar geupeugah, malam nyang keu-30 ijak kunjong lom. Keumudian malam meureutôh muwot-wot roh ijak ngieng tuboh droe jih. Nyan lam saboh riwayat, walaupun hadis nyan kadang-kadang bisa dikatakan dhaif, tapi sebagai amal. Sebagai amal bagi geutanyoe nyang akan taéh teubujur kaku di alam barzakh. Ulôn tuan beuglam kan, lôn peugah, lôn jak u gampông Lam Kubu. Lam Kubu Banda Aceh, Leumbah Seulawah. Teuingat lôn, nanggroe nyan lôn peugah bak droen seb jiôh ngon kota keudeh watèe. Taék na, jalan cukup brat reuloh jalan, alèh hana dewan cit nan hom. Jadi troh keudeh teuingat lôn na lôn ba umi-umi beuglam. Bagah-bagah geulakèe woe, hai taduek abah inoe tawoe ju keudeh u gampông droe teuh. Teuingat lôn lam moto, siat di nanggroe gob han ék taduek. Paki keuh lam uruek singoh, ék han ék akan tatamong lam uruek. Han geupuwoe lé keunoe lam donya, ya Allah. Lôn nak woe lom keunoe lam donya, ya Allah. Tiada tempat di dunia untukmu. Engkau sudah berada di alam barzakh. Neupike umi. Maka uroe nyoe, ruman nyoe akan reuloh. Seuhat nyoe siuroe akan beukureueng. Lôn umu uroe nyoe 43 thon, makanan ka meuri payah pantang. Meunyoe umu reutak-reutak 20 thon, reutak-reutak 30 thon, tajak pajoh si kaméng. Watèe tajak pajoh si kaméng, jiidang hana jiboh gapah, beungèh teuh ureueng nyang hana boh gapah. Peue kaméng pih jeuet ka sie peue kah, ka beungèh teuh ureueng. Umu 40 thon, teuingat keunong deuek jameun iboh gapah. Peue keuh boh gapah ilèe? Han jeuet kupajoh lé. Pokoknya salah gob. Hana teupeue salah droe, memang ka geupeukureueng nikmat lé Allah. Umu 60 thon, su kaméng meutateupat tan. Geutanyoe lam kama teuéh, mbék su kaméng. Mbék taseulingong sang su kaméng. Takheun bak aneuk, "Nyak, kajak ba lôn keudeh bak Zubir Mahmud." Peubuet, ka ék darah ku. Pih jiék darah hana meujan-jan, kudeungoe su kaméng. Su kaméng jiék darah teuh umu 60 thon, peue tan ka hayeue that-that teuma. Contoh lôn peugah, meunyoe teungoh dara-dara teuh taék moto seudaku taneuk jak keudeh u Panton Labu, le ureuëng tanyong, "Dek, pat tinggai, Dek?" "Rawang Iték, Bang." "Man peue kapajoh, Dek?" "Boh puték, Bang." Alèh nyan, "Ikah, Dek, padum keu rumoh?" Kôb le awak tanyong kareuna muda teuh mantong. Watèe neuk nyan, "Bèk katrön inoe, Dek. Katrön bak lôn keudeh." Icakeu lagèe-lagèe raya. Ci neuék nyang 60 thôn. Ci neuék. Hon jak wah. Jak u Panton. Bagah-bagah meutai nak jak teumé preh droeneuh. Ka keunong deuek lé phôi dayong. Alèh taék ju ban taduek kan. Bèk hinoe wan neuduek meutumpom neuyueng deuek. Ka keudeh bak sagoe. Taduek bak sagoe tatanyong hai nyak. Padum ongkoh Panton. Lagèe biasa ju. Padum lagèe biasa. 10 ribèe. Mai 10 ribèe. Trön. Ipeutreun deuh. Hana maken teuga tateumanyong tapeugah haba, kadang-kadang hai wak, bèk that peugah haba, hai peugah haba ngon droeneuh. Taduek teuk ban ka troh, wak ka troh treun. Ipeutreun kan, idong bak binéh pintoe. Treun laju keudeh. Aki mantong meusawa, "Yo!" Meusawa meutungkam binéh pintoe aku dah. Tapi meunyoe dara barô, meunyoe ureuëng mantong muda, "Dek, beugét-gét bèk rhot, Dek, beuh. Katrön beugét-gét, meunyoe meukilah kah, meukilah lôn eunteuk. Meunyoe kaklik kah, kuklik lôn eunteuk." Alèh peue urusan siagam nyan hop. Pakon? Karena le ureuëng galak mantong. Maka, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum." Allah hana geupandang hamba karena pangkat dan rupa dan jabatan, tetapi amal dan hati yang bersih. Kan ka? Hai, halo. Watèe taneuék di ateueh jeumbatan Siratal Mustaqim, tujoh boh pos peumeriksaan. Pos nyang peurtama geupareksa masalah tauhid. Tauhid dah Teungku, salah saboh tauhid jak cok roh bak ureuëng maté, jak cok roh bak jalan kan nah. Nyang ureuëng cok roh bak jalan. Nyan bak pos nyang phon geupareksa. Poh 3, teungoh mugreb. Teungoh tameuleung, "Neucok lôn." Beudôh ureuëng lhèe ateueng jak keudeh u Simpang Ulim. Troh Simpang Ulim ideh jak peusijuek di jalan. Nyang gét kawoe bak gét hai roh, nyang hana gét kawoe bak hana gét, krut seumangat. Geucok ija putéh geubalot trek, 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 trek teungoh mugreb. Geupasoe lam ceurana, geupuwoe keunoe u lhèe ateueng. Troh u lhèe ateueng malam geupasoe yue teumpat éh. Ban geungieng geupeulé lampu meudrét-drét, meudrét-drét teubiet roh sinyak kai teubiet kon burông punjot. Nyan burông punjot, roh nyang gét Allah peuék bak teumpat nyang mulia. Roh hana gét Allah peuduek pada seaspal-aspal dan sebawahnya bumi. Maka roh hana berkeliaran hinoe lam donya. Neujok lôn. Jok-jok nyan. Ip, lheueh tu deungon mugreb. Ip, lheueh tu neupareksa musang. Nyoe? Nyan jam, bèk keunong peungeut. Jak beuet, bèk jak bot. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kah. Geutanyoe na meurumpok ngon Nabi? Nah, hana meurumpok. Na cinta keu Nabi? Na. Meunyoe cinta keu Nabi dengan memperbanyakkan, Nabi na sayang keu geutanyoe? Sayang. Bahkan di uroe akhirat Nabi geubela geutanyoe. Kemudian Allah han geupeudeuh adeueb geutanyoe lam donya karena umat Muhammad. Brat that cinta Nabi keupada geutanyoe, geusom aéb hinoe di donya, adeueb hinoe di donya, geupeudeuh singoh di akhirat. Nyan ban sayang Nabi keu geutanyoe. Watée Nabi keuneuk woe bak Allah peue geukheun, "Ya Allah, bék ilée neucok roh lôn, bagaimana teuntang keuadaan umat lôn di ulée ateueng?" Geujaweueb lé Allah meulalui malaikat Jibril, "Wahai Jibril, tolong khabarkan kepada Nabi Muhammad, kepada Muhammad, sesungguhnya umatnya lebih duluan menuju syurga ketimbang umat-umat yang lain." Merasa lega. Nabi sangat cinta dan sayang kepada kita. Balasan cinta dan sayang kita kepada Nabi dengan apa? Dengan memperbanyakkan, "Man ahabba syai'an fa aktsaru dzikruh." Barang siapa mencintai sesuatu, pasti dia selalu menyebut-nyebutnya. Orang yang sedang dimabuk cinta, semuanya terasa indah. Halo? Semuanya terasa indah ureuëng yang sedang dimabuk cinta. Contoh, Dek Nur. Ha, Dek Nur teungoh malam, poh 3 malam, ijih su lé lam kama. Lé su. Poh 3 malam. Lam cerita ilôn hana ureuëng imum. Cerita ureuëng peugah. Lé su. Di ayah ngon mak lam kama saboh teuk. Geutanyong bak ayah. "Hai ayah, peue su?" "Sang su burông." Geubeudôh lé ayah geuteubiet u luwa, geujak ngieng cong bak asan hana goe burông. Nyang geujak ngieng cong bak u nyan pih tan burông, geutamong lam kama, "Mak, hana burông, Mak." Geuseulingong lom bak pintoe, bak bintéh, geuseulingong bak bintéh. Lé su. Sang si Dek Nur wewen. Geubeudôh mak ngon ayah geutok-tok bintéh Dek Nur. "Nur! Nur! Ah, boh, boh, Mak, boh, boh, boh." "Wewen keu nyoe?" "Wewen ku." Icok HP culok yue bantai. "Hai nyak, ikah tiep malam ku nyang ka poleh malam wewen keu sabe. Ka baca ayat kursi." "Mak, peue ayat kursi?" "Ayat-ayat meja ka lheueh kubaca." Alèh pat ayat meja hom, aneuk miet lawét nyoe. Ka. Na neuteupeue keujadian, ibeudôh mak ilée ateueng ibeurangkat keudeh u singoh beungoh ijak beulanja mak keudeh u keudè Kuta Minggé. Ikheun bak mak, "Mamak, nanti kalau ke kedai, isikan pulsa adik ya." Ya. Beudôh mak, imak HP Tecno, i Dek Nur HP Android, iPhone lom. Ibuka teuk lé mak deungon kata N, kode N. Ban ibuka kode N lé mak, hinan dalam WA meutuléh kôb le U, MU, mu. U, 20 boh. Maka that embong lagoe nyan. C, saboh. Nyan saboh teuk puta. Ha. Ha bak ujong. Alèh nyan, tret, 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 tanda seru nam boh. Di mak meugeudong teuk MU, mu. Mu ka beutôi. Oh, that le U lagoe nyoe. Seulama ijak akbit ijih le that U ka. Baroe jih tajak igulai sideh mak. INI ni, ini, beung u bu, deung idi, budi, ini, budi. Hana treb. Nyoe U that brat le ka 20 boh. C saboh, H saboh. Imak meugeuduk teuk meugeudong teuk. Uka, imak kata, ujong-ujong dia baca imak, MU, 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 miu, miu. Tiap malam ureueng mabök peugah bak droeneuh. Nyan teungoh malam, "Abang lagi di mana?" "Ya, di bak jok, Dek." "Ngapain?" "Lagi kucue bak jok gob, Dek." "Abang sayang nggak sama Dek?" "Ya, sayang dong." "Buktikan seberapa besar cinta Dek buat Abang." "Abang, Abang kan jauh. Adek di Ulèe Ateueng, Abang ideh Banda. Kalau memang Adek cinta sama Abang, buktikan sebesar apa cinta Adek ke Abang." "Abang, tanyoe hana kan jiôh, Adek punya HP nggak?" "Ya punya dong. Masa telepon pakai duko u sih?" Iya kan? Udah cibika-cibiki tiep malam. Ciwah, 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 ciwah tiep malam. Maka ikheun lé ureueng kheun, nyoe keu awak nyoe lé Pak Beuh, nyoe pat ramé duek. Ha. Meunyo ka cinta, nyoe teungab droeneuh. Timoh lam dada, pomangan ayang, hana padub peugah haba, tayue jak ukeue, ijak u likot, tayue tagun bueng, jitagun eungkot, tup tap tup tap tup tup. Su jantong meudub-dub, tup tap tup tap tup tup. Su jantong meudub-dub. Lanjut. Tambah galak aku. Suatu hari aku pergi dari Bayu u Ulèe Ateueng untuk bertemu Adek Nur Aini. Ho Kak Ni noh. Murit droe ku. Aku kendarain Honda Super John. Tren, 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 tren. Su Honda Super John. Tren, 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 tren. Kak Ni ék Honda Super John, woe Bayu that teuk. Su Honda Super John. Lanjut. Meunyo galak pasti jeuet. Suatu malam aku pergi dari Jakarta. Na teu'oh laju hai bangai gob inoe. Untuk menengok nenek di sana, ku kendarain kereta malam. Dugi dagi, dugi dagi dung. Kereta. Dugi dagi, dugi dagi, duk. Nanti udah habis pengakeh. Kereta berangkat. Neungieng meunyoe galak, pasti jeuet. Tates laén gurée. Bong hati gadong. Laén lom. Iték nang. Lumpu jeuet i. Tatéh laén lom. Cinta ka tapeudabel. Jinoe ka seubel. Hati lôn tapeuluka. Boka, tangieng tatéh laén lom. Tatéh lom. Mungkinkah diri ini yang memutih? Ka seuôt laju ngon deungon yah ku. Ka. Tatéh laén lom gurée, kadang han jeuet, kadang jeuet. Meunyoe galak pasti jeuet. Meunyoe han jeuet ka ngieng beuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Beurayeuk. Babé. Deungon ima aku. Wadduha. Alèh nyan. Ka. Allahu akbaru kabira. Alèh nyan. Cikheun doa pajoh bu. Cikheun doa manoe junub. Dak kayak aku ikah meuramah aku. Boka, tiga teuk. Wadduha. Stop. Tho peurunoe. Beurayeuk tiga teuk. Tho peurunoe. Ka. Iték nang. Tho bloe keset. Mak. Gurée kan? Meudah meuramah buet mulai. Ya kan? Baik lé. Nyoe tho bloe. Mak. Ayah. Tho cok, mesti kaba balée, tho cok. Keempat. Nyoe keusimpulan nak peugah gurée. Walaupun lôn payôn keunoe, lôn payôn keudeh, tapi na keusimpulan. Hana teuboh haba lôn, hana meukra bit-bit, teuboh ujong. Gurée nyang peuteubiet geutanyoe lam syeuruga soe? Salah. Nyang peuteubiet geutanyoe lam syeuruga ureuëng syik. Nyoe? Deungoe teuk beugét, keubon geutanyoe syeuruga, gampông geutanyoe syeuruga. Nabi Adam pat tinggai? Dalam sulbi Nabi Allah, Nabi Allah Adam ureuëng ulée ateueng. Ya bukan? Ya. Adam, "Wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Bék peutoe bak kayée nyan, Adam. Meunyoe gata peutoe bak kayée nyan, gata teumasok ureuëng-ureuëng nyang menzalimi diri sendiri. Siap, ya Rabbi. Karena bujukan rayuan syaitan, akhirnya Adam geupeutoe dan geucok boh khuldi nyan. "Adam, kau telah memakan buah khuldi dan hari ini kau kekeluarkan daripada syurga." Bersama Nabi Allah Adam geutanyoe tateubiet dari syurga, na nyang tinggai di ulée ateueng, na nyang tinggai di simpang ulim, na nyang tinggai hideh di bayu. Tho peuteubiet geutanyoe dari syurga, ureuëng syik ataupun nek tu teuh Nabi Allah Adam. Ka, ka ilée? Ka. Aleuh nyan nyang peutunyok geutanyoe jalan woe syurga soe? Tho peuturi woe syurga? Gurée, neuk. Nyoe rukon seumbahyang padum boh? Rukon. Rukon seumbahyang 13 boh, soe peuturi? Gurée. Aneuk, bék pajoh hareuem. Aneuk, bék meuzina. Soe peuturi? Gurée, geukheun lé gurée, ci kheun neuk rukon seumbahyang. Pertama niet, dua berdiri. Lanjut. Limong rukuk, tujoh sujud, lapan taduek antara dua sujud. Tab geupeurunoe, meunoe cara dong seumayang. Alèh nyan mata hok, keudeh, soe peurunoe? Gurée. Miseue teungoh seumayang, Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira, alhamdulillahi katsira, subhanallah, Okon cicak teungoh meucewek, Pak. Mata tangieng cicak meucewek, nyang seumayang hana bateue, teutapi meukruh tameungieng ateueh sesuatu nyang hana tangieng ateueh teumpat musala. Geularang lé gurée bék nyak keudeh, mata beugöt, soe peurunoe? Gurée. Nyang peuturi geutanyoe menuju syurga Allah adalah guru kita. Lôn nak peugah dalam kitab Alim Muta'allim, keutika geutanyoe beungéh teuh keu gurée aneuëk, keutika geutanyoe beungéh teuh keu gurée aneuëk, aneuëk nyoe akan gagal menuju keusuksesan. Bék jak peugah geutanyoe manyang tajok sikula aneuëk sukses. Hana peuceurita manyang ijak beuet aneuëk akan sukses. Ketika durhaka dan sedih hati guru kita, di situ akan letak kegagalan kita dan tidak akan diselamatkan iman ketika sakratul maut. Lôn beuet i Lhok Nibong. Awai di Lamno dudoe lôn selesaikan pendidikan di dayah Lhok Nibong. Watée lôn di dayah Lhok Nibong, lam saboh lokal aneuëk murit ngon lôn 50 droe. Lôn gurée teungoh beuet troh iwoe u gampông sama-sama ingin meniti karir. Sama-sama ingin meniti karir untuk sukses buat masa akan datang. Jamaah yang dirahmati Allah, sampai inoe hat uroe ngon lôn nyoe, i gobnyan hana sapuna. Troh u gampông bék ilée tapeugah neuk jeuet keu ureuëng além geupeudong dayah, meukeubileue masjid han jeuet teungku. Pakon? Weueh até gurée. Ilôn hana manyang-manyang lôn jak beuet. Alhamdulillah, inoe hat uroe lôn anggab lôn ka sukses. Teuma teungku peue ta neujak peugah nyan teungku, lôn yakin kareuna doa gurée nyang geubi keupada ulôn tuan. Watée meurumpok gurée, pat nyang tawoe meunyoe na péng bék weueh tapeureugam péng bak jaroe gurée, seunang até geuh. Watée meurumpok gurée aneuëk teuh bék takheun beurangkapeue, bék tateunak gurée aneuëk teuh. Apapun cerita, sukses anak-anak itu karena doa gurunya. Bék peugah kon-kon. Meunyoe peureulée beusukses aneuëk, bék peuweueh até gurée dan bék peuweueh até ureuëng syik. Halo? Ka. Lanjut lom tajak aju keunoe. Kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam taperingati uroe kelahiran Nabi Muhammad nyang ke-1441 Hijriah. Nyan, talop kitab Barzanji biôk. Neudeungoe, nyoe kisah Nabi biôk. Karena geuamanah lé gurée bunoe, teungku neupeugah kisah Nabi biôk. Ka jeuet. Deungoe. Bak watée phon Nabi Muhammad geukandong lé Siti Aminah, 9 buleuen Aminah hamil, 9 droe treun Rasul Anbiya. Hinan tarawi lé phon. Nyan. Soe nan ayah Nabi? Nan mak Nabi? Nan nek Nabi? Abdul Muttalib. Buleuen nyang keuphon treun Nabi Adam, neujak bri khabar ka ubak bunda, wahé Aminah, geunaséh Allah asal jeuet alam bak aneuëk gata. Geupeugah Abdullah, "Abdullah, peue asal jeuet alam bak aneuëk geutanyoe?" Alhamdulillah. Dan Aminah hana ngidam, hana hawa keu sapeue. Tanyoe macam hawa teuh. "Bang, peue, ilôn ngidam ku." "Peue ta ngidam ku?" "Hawa ku." "Peue ta hawa ku?" "Hawa ku sabon jak sampan, Bang." Ka sabon jak sampan. Malam singoh peugah lé ilôn, "Bang, hawa ku boh keurundong." Poh 3 malam hawa boh keurundong. "Hawa ku boh keurundong, Bang." Jibeudôh lakoe jak mita boh keurundong poh 3 malam. Bak keurundong ubinoe awak ék 100 kilo. Bak keurundong pat teungku, bak keurundong teutangga, geuék, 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 geuék tu bak keurundong. Troh cong bak keurundong, teuh nak jeugét patah cabeueng, meusawak bak keurundong gobnyan. Watée geujak gét meunoe geujak, gagah keudeh geujak mita boh keurundong. Watée geuwoe meunoe tu. Pakon meunan, boh keurundong. Hai boh keurundong. Boh keurundong. Hai boh keurundong. Hana lé hanco boh keurundong, meusawak icong bak ini. Pakon, Karena cinta terhadap aneuk. Alheuh nyan malam singoh lakée laén lom, "Bang, pu, watée neupeudeb Honda bék neupeudeb i luwa, lam kama mantong neupeudeb. Keupeue? Kunak cium keuneupot." Orang yang sedang ngidam, alheuh nyan na gawat lom, "Bang, hawa ku." "Peue hawa ku?" "Hawa ku." "Peue hawa ku?" "Hawa ku." "Han kujeuet peugah, beungéh neunteuk." "Hawa ku." "Peue hawa ku, peugah laju." "Kupeugah, kupeugah, kupeugah, kupeugah." "Peue hawa?" "Hawa ku." "Bék beungéh neuh." "Jeuet." "Hawa ku nak meurumpok ngon cewek awai." Meunyoe nyan hawa bék neuturot ayah, reuloh neuh. Reuloh. Hana payah hawa ngon-ngon. Buleuen keupadum lom, buleuen keudua. Buleuen keudua treun Nabi Ibrahim, Nabi nyang halim, deungon Rabbana, aneuk gata nyan nyang gata kandong ureuëng teurimong wahyu Al-Qur'an. Geupeugah Abdullah, "Abdullah, ai nyang teurimong wahyu Al-Qur'an." Tatôb laju keudeh. Peunutôb buleuen treun Maryam Asia di malam suboh, tanggal 12 geusambot laju akan Muhammad geumbira nanggroe ban sigom donya. Peue su? Su kapai. Su punyueng lôn, su babah lôn. Anco dum patong di dalam Ka'bah. Lahé Nabi. Padamlah apui di nanggroe Majusi. Lahé Nabi. Bak 12 Rabiul Awal, lahé Nabi Muhammad, geucok Nabi geupeutawaf Baitullah. Nan teupeue kheun, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum," tameh phon, "azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minin." Tameh nyang keudua iseuôt, "Fa in tawallau faqul hasbiyallah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Tameh nyang keulhée, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Geucok Nabi geupeutawaf, "Shalla alaikallahu ya Adnani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani." Geupeutawaf Nabi Muhammad bak nyang keutujôh, lup, icôm bak dhoe Nabi lé batée Hajarul Aswad. Geutanyoe teungoh taplueng-plueng, plup, takab aneuk batée. Beda ngon Nabi biôk nyang aneuk batée, kab cit. Jéh batée mulia, batée bak syeuruga. Ma, ka iteubiet darah. Nabi peumulia batée Hajarul Aswad, rukon ngon batée nyan kukab. Ka. Nyang keu jeuet geupeugah kon, lôn peugah bak droeneuh. Watée aneuk geutanyoe tapeuayôn, nyan, watée tapeuayôn aneuk. Plup, taculok lam ayôn. Nan teupeue kheun? Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ayah teungoh iték naleueng ipat i luwa, ilôn pih teungeut mama eu. Ya Nabi, pok-pok ju ayah. Salam alaika. Geutôb bak ulée, ya Habib. Salam alaika ya Rasul. Salam alaika. Salawatullah alaika. Ibeudôh nek 2022. Ikheun lé mai, teungoh 44 uroe lam panteuk. Hai mak, na ayôn tinyak iklik hana piôh-piôh. Neumeuseulaweuet keu Nabi, hantom meurumpok. Kuak beuet pitan. Pat Nabi nyan hana meukeuri pih rokok. Nek agam blah déh, nek inong blah noe. Icok aneuk, cucoe di ayôn. Dokoda idi. Hai lagu nek. Marapati ka patah tuot. Isuk lé nek agam. Ho geuba, geupeudeng bak Ahmad Jali. Hai, Ahmad Jali pih patah tuot. Saurot. Di aneuk manyak jibleuet, ya Allah. Kém nyan lagèe nyoe nèk ancô. Ibeudôh yah, yah, 'etnoe ôk panyang, matang balek-balek. Gitar bak jaroe. Adak surah dengan singkatan STEBO. STEBO tahu nggak STEBO? Step, bahasa Inggris. Bahasa Indonesia, panas. Bahasa Aceh, sawan. Bo, hana makna lam bahasa Inggris. Bui, ayah sawan bui. Peubuet ayah sawan bui, meuaneuk galak. Teudangi aneuk lagèe aneuk manok dum jih. Nyan, icok aneuk yayôn, "Weh, bah buet lôn." Ya, ibeudôh ayah. Plup, iculok layôn. Beuraya tu aneuk iculok. Klak mata manyak balek-balek. Aku di sini, kau ada di sana. Jeuem nyoe ureueng beureutoh jeuem malèe-malèe. Kuarungi samudra biru membentangi kita. Ya, namanya, ya Allah, na pengolom geuh nyoe. Ingin bersama kau berenang. Ban jibleuet kau cong bak drapo nyan namanya. Ibeudôh mai, bandum pungo i rumoh. Ha, bak keu bandum pungo lom. Ibeudôh ma jih, geusé mandum. Igeusé yah tu, igeusé meulintèe, igeusé mak. Nèk sinyak nyoe. Minah, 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 minah. Iculok layôn, ngieng keunoe ilèe. Hana deuh? Ha. Nyan. Iculok layôn, leumbot mai, sabab 44 uroe, mantong darah batèe. Lah ilôn ya gam ku, meunyoe inong pane na darah batèe nyan, keureuek siat teuh kujak. Bèk kakém na keuteupeue kah. Halo, Bu. Nan teupeue ikheun? Aku masih seperti yang dulu, menunggumu sampai akhir hidupku. Nya. Lanjut. Kesetiaanku tak pernah pudar. Hati pun rela berkorban demi keutuhan kau dan aku. Iseuôt lé ayah STEBO, "Malam ini tak ingin aku sendiri." Jaroe ateueh bahu tuan. Pupuk keunoe kah. Ku cari damai bersama bayanganmu, pelukan mesra. Pukai kah ilap keupeue? Yang masih kurasakan, kau kasih, kau sayang. Hana jithèe jaroe ateueh bahu meulintèe. Aku masih seperti yang dulu. Pet bandum hana bleuet. Menunggumu sampai akhir hidupku. Ban jibleuet cuco di ateueh bau. Allahu Akbar. Nyang keujeuet kan? Peugah meuron kan? Watèe tayôn aneuk beugöt-göt. Nyang keujeuet watèe tapeuteucap aneuk keunah geupuet aneuk. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Mangat punyueng teuh. Jeuet keu yah STEBO hék nyan. Awak sawan bui nyan. Ka. Jamaah yang dirahmati Allah. Karena watèe geutanyoe ijak laju. Tapeujak laju cerita geutanyoe. Ka. Alèh nyan Nabi Muhammad umu 5 thôn, 30 thôn Nabi Muhammad, dan umu Nabi Muhammad geuangkat menjadi rasul. Kemudian Nabi Muhammad, hikmah dilahirkan oleh Allah ada empat hikmah. Deungoe beugöt. Peuet boh hikmah geupeulahé Nabi Muhammad. Yang pertama, Nabi Muhammad sebagai rahmatan lil alamin. Tiada Aku utuskan akan engkau, wahai Muhammad, menjadi rahmat untuk sekalian alam. Geukheun lé ureueng kheun, lat batat, kayèe batèe, ulat pacat, cangguek purée, beureujuek cong-cong, beureujuek balée, kah-kah, kée-kée. Ata meunan hana payah peurunoe gurée, jeuet teuh. Teumeunak hana payah peurunoe. Bandum-bandum jeuet keu rahmat lahé Nabi Muhammad nyang peureulée tapeugah. Pakon Nabi Muhammad geupeunan sibagai rahmatan lil alamin? Peujuangan Nabi Muhammad gobnyan hantom peureunah geupeudalem gob maka sukses. Nyang keudua, Nabi Muhammad hantom peureunah geupeugét keulompok dalam peujuangan, tapi dalam beurjamaah. Nabi Muhammad peureunah jeuet keu linto, peureunah jeuet keu suami, Nabi Muhammad peureunah jeuet keu ho, keu peumimpin. Nabi Muhammad peureunah jeuet keu peumuda, Nabi Muhammad peureunah jeuet keu aneuëk manyak. Tapi dalam peujuangan Nabi Muhammad, beliau kedepankan akan akhlakul karimah. Ka. Lôn peugah bak droeneuh umi dan ayah sekalian, geutanyoe han tamong lam syeuruga kareuna tapeudalem hamba Allah. Walaupun teuga rukuk dan tasujud, meunyoe ureuëng laén mantong sakét até, teutab han tamong syeuruga. Iblih, Allah geubeukali deungon ibadah dan amal. Allah geubeukali deungon ilmu dan amal. Tinggi ilmunya iblis, hebatnya ibadahnya iblis, belum menjanjikan menuju syurga Allah. Tapi Nabi Muhammad geubeukali deungon akhlak. Umu Nabi Muhammad 40 thon geuangkat menjadi rasul dikarenakan beliau di, apa namanya, diikat dengan akhlak yang mulia. Ka, nyoe tapeugah teuk saboh-saboh seumalam nyoe. Nabi hantom peureunah geupeudalem peurumoh. Nabi hantom peureunah geutaleuek peurumoh. Ureuëng agam, nyoe keu droeneuh ilée. Keutika droeneuh ureuëng agam neutaleuek peurumoh, deungoe beugét. Ka neutaleuek peurumoh, hinoe di ulée ateueng. Neukeubah aneuëk di ulée ateueng limong boh. Neubeurangkat keudeh u Lhokseumawe, neumeukawen saboh teuk. Neukeubah lom aneuëk limong boh, dua boh mai padum boh aneuëk? 10. Kira aju lôn peugah. Alheueh nyan geucok lom lé ureuëng agam nyoe, alheueh geutaleuek hideh di Lhok, geubeurangkat lom keudeh u Langsa. Troh u Langsa geudeh geumeukawen ngon Jawa Tran. Alheueh nyan jitran lom hinan limong boh teuk. Alheueh nyan beurangkat lom keudeh u Jawa, keudeh u Medan. Troh u Medan geumeukawen lom hideh lé ureuëng agam nyan ngon awak Batak. Lahé lom aneuëk limong boh teuk. Padum boh? 20 boh. Nyang peureulée lôn tanyong, soe tanggong jaweueb nafakah aneuëk nyan? Ayah, kan? Tapi ureuëng agam hana jak beuet, hana muphom kareuna ego, bék tacita-cita tamong syeuruga meunyoe neupeuzalimi akan mantan peurumoh. Ibeudôh lé peurumoh na ulée ateueng ijak u blang, ijak bi bu aneuëk geutanyoe. Meunyoe droeneuh ureuëng agam neuneuk taubat, jak lakée meuáh bak mantan peurumoh, "Dek, kapeumeuáh desya lôn." Ikheun lé mantan peurumoh, "Hana lôn peumeuáh, Bang. Tunggu saya di atas jembatan Siratal Mustaqim." Payah preh. Dum ureuëng agam uroe nyoe lôn peugah bak droeneuh hana geukira nafakah keu aneuëk. Alheueh geumeukawen, geucre, geupeuduek aneuëk. Droeneuh ureuëng inong lôn nak tanyong, apabila lé droeneuh ureuëng inong na ureuëng nyang galak, seudangkan na aneuëk limong boh, ikheun lé ureuëng agam nyang galak nyan, "Gét akai u Tanoh Suci dipeuék, rumoh ipeugét, moto ibloe, tapi syarat dek lôn han kutong aneuëk nyang na bak kah." Na gét akai ureuëng agam nyan? Tiga teuk. Ha, tiga teuk. "Dek, ilôn galak ku keu kah." Itanyoe pih galak teuh. "Ilôn dek kutem meukawen ngon kah, tapi syarat ilôn han kutong aneuëk nyang na bak kah dan hana kukira nafakah." Kira-kira seucara agama na gét ureuëng agam nyan? Peue jeuet hana? Gét! Pakon? Kareuna aneuëk nyan kon aneuëk jih, kon jih tanggong nafakah. Neucok aneuëk nyan neurom bak nèk agam jih. Han geutueng teungku sayang teuh keu aneuëk. Nyang keuh ureuëng inong lôn peugah bak droeneuh, keuleubehan ureuëng inong sifeuet kasih sayang rayeuk.